Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 527. Aji laga povitro kitab puribole tu Ukil khan chapter 6 and 7. Ukil khan chapter 6. Gideon aro Israel laga bacha khan utu malik osor te bia kurise. Aro utu malik tai khan ke 7 sal Midian laga hat te dise. Aro Midian laga hat Israel ulta jitise aro Midian jati khan nimite Israel laga bacha khan nijor nimite gupha khan banaise, ji ase bahar khan te aro gupha khan te aro pathor ghor khan te. Aro enika hoise, jitia Israel bijon philaise, titia Midian jati khan uthi kena ahise, aro Amalek jati khan aro Purab laga bacha khan, matlab, tai khan uthi kena tai khan ulta ahe. Aro tai khan camp banabo tai khan ulta, aro kheti laga guti khan khotom kuri dibo. Apuni Gaza te ahia tok, aro Israel nimite eku bi kha lua nacharibo, bhera bi nohoi, guru bi nohoi, gatha bi nohoi. Kile koile tai khan nijor janwar aro nijor triple ghor khan logote ahe, aro tai khan kheti khera khan nisina bishi ahe. Kile koile tai khan aro tai khan laga janwar khan ginti nahua ase. Aro tai khan utu jaga ke khotom kuribole khushi. Aro Israel Midian jati khan nimite ekdom dukhia hoise. Aro Israel laga bacha khan utu malik osor te kandise. Aro enika hoise, jitia Israel laga bacha khan Midian jati khan nimite utu malik osor te kandise, titia utu malik Israel laga bacha khan osor te ekta prophet pataise, jun tai khan ke koise, Israel laga Ishwar utu malik enika koise, ami apuni khan ke Egypt pura uthai kene anise, aro apuni khan ke kinya nokor laga ghor pura uthai kene ulai anise. Aro ami apuni khan ke Egypt jati khan laga hat pura bachai kena ulaise. Aro tai khan sob laga hat pura jun apuni khan ke diktar dise. Aro tai khan ke apuni khan osor pura khitai dise. Aro apuni khan ke tai khan laga jaga dise. Aro ami apuni khan ke koise, ami ase apuni khan laga Ishwar, utu malik. Amorite jati khan laga ishwar khan ke bhoi nakuribi, jun khan laga jaga te apuni khan thaki ase. Hoile bi apuni khan ami laga kotha manya nai. Aro tate utu malik laga ekta dot ahise, aro ekta oak ghas niche bohise, ji Ophra te asile, ji utu Abi-ezrite Joash laga asile. Aro tai chokora Gideon mutu kuchabole jaga kinar te gehu mari asile, Midian jati khan pura lukabo nimite. Aro utu malik laga dot tai osor te ahise, aro tai ke koise, utu malik apuni logote ase, apuni bhoi nakuria, takat thakia manu. Aro Gideon tai ke koise, O ami laga malik, utu malik ami khan logote ase koile, kile tene hoile etu khan sob ami khan opor te girise? Aro kote ase tai laga sob asurit khan, ji ami khan laga baba khan ami khan ke janai ase, janaise, koise, utu malik ami khan ke Egypt pura ulai kene ania nohoi? Hoile bi etia utu malik ami khan ke charise, aro ami khan ke Midian jati khan laga hat khan te charise. Aro utu malik tai opor te saise, aro koise, apuni laga etu takat te jabi, aro apuni Israel ke Midian jati khan laga hat pura bachai dibo. Ami apuni ke jabole koa nohoi? Aro tai tai ke koise, O ami laga malik, kinika pura ami Israel ke bachabo? Sabi, ami laga ghor manu Manasseh te dukhia ase, aro ami laga baba ghor te ami sob pura chutu ase. Aro utu malik tai ke koise, ji hoile bi ami apuni logote thakibo, aro apuni utu Midian jati khan ke ekta manu nishina maribo. Aro tai tai ke koise, etia ami apuni osor te morom paise koile, Titia ami ke ekta nisan dikhabi, apuni ami logote kotha koi ase koi kene. Yate pura najabi, ami apuni ke prarthana kuri ase. Ami apuni osor te na ahia tok, aro ami laga dia saman ulai kena na ania tok. Aro etu apuni age rakhibo. Aro tai koise, apuni wapas nahia tok, ami rukhibo. Aro Gideon bitor te jaise, aro tiyari kurise ekta chakuli bacha, aro 1 ephah ata pura soda nathake cake khan, utu mangso tai ekta tukuri te rakhise, aro etu laga pani tai ekta borton te rakhise, aro etu tai osor te utu oak ghas niche anise, aro etu rakhise. Aro Ishwar laga utu dut tai ke koise, utu mangso aro utu soda nathake cake khan lobi, aro etu khan ke etu pathor opor te rakhibi, aro utu mangso pani ulai kene chalibi. Aro tai enika kurise. Aro utu mangso pani ulai kene halibi, aro tai enika kurise. Titia utu malik laga dut utu khuri laga ses bhag ke lamba kurise, ji tai hat te asile. Aro utu mangso aro utu soda nathake cake khan chuise. Aro tate utu pathor pura jui juli kene uthise. Aro utu mangso aro utu soda nathake cake khan khai dise. Etu piche utu malik laga dut tai osor pura jaise. Aro jitia Gideon bujibo paise, tai utu malik laga ekta dut asile. Gideon koise, la, O Malik Ishwar, kile koile ami utu malik laga ekta dut ke osor pura saise. Aro utu malik tai ke koise, apuni shanti hobi, bhoi nakuribi, apuni namoribo. Titia Gideon utu malik nimite tate ekta puja jaga banaise, aro etu ke Jehovah Shalom matise. Aji tok etu Abi-Ezra laga Ophrah te ase. Aro utu rati te enika hoise, utu malik tai ke koise, apuni baba laga chutu bhoisi khan lobi, matlab dusra bhoisi 7 sal laga, aro apuni baba logote thakia Baal laga puja jaga ke girai dibi, aro etu kinar te thakia ghas ke kati kene girabi. Aro etu pathor opor te apuni laga Ishwar utu malik nimite ekta puja jaga banabi, thik jaga te, aro utu dusra bhoisi lobi, aro kati kene puja te julai kene dibo nimite utu ghas ji apuni kati kene girabo, utu khuri pura julabi. Titia Gideon tai laga nokor khan pura 10 ta manu khan ke luise, aro jinika utu malik tai ke koise, enika kurise. Aro enika asile, kile koile tai nijor baba laga ghor manu khan ke bhoi lagise, aro utu town laga manu khan ke, etu pura tai etu din te kuribo paria nai, etu pura tai etu rati te kurise. Aro jitia utu town laga manu khan bichor te jaldi uthise, sabi, Baal laga puja jaga niche bhangi kena ase, aro utu ghas kati kena giraise, ji etu kinar te asile, aro dusra bhoisi ke utu puja jaga opor te dise, ji banaise. Aro tai khan ekjon dusra ke koise, "Kun enika kurise?" Aro jitia tai khan bisarise aro hudise, tai khan koise, "Joash laga chokra Gideon enika kurise." Titia utu town laga manu khan Joash ke koise, "Apuni laga chokra ke ulai anibi, titia tai moribo. Kile koile tai Baal laga puja jaga ke niche phelaise, aro kile koile tai utu ghas ke kati kena giraise, ji etu kinar te asile." Aro Joash tai khan sob ke koise, jun tai ulta khara hoise, "Apuni khan Baal nimite khuta kuribo? Apuni khan tai ke bachabo? Tai jun tai nimite khuta kuribo, tai ke etu bichor te moribo dibi. Tai ekta Ishwar hoile, tai ke nijor nimite khuta kuribo dibi. Kile koile ekjon tai laga puja jaga ke bhangai kena giraise." Etu nimite utu din te tai ke Jerubbaal matise, koise, "Baal ke nije tai ulta khuta kuribo dibi. Kile koile tai tai laga puja jaga ke niche phelaise." Titia sob Midian jati khan aru Amalek jati khan aru Arab laga bacha khan ekelogote joma hoise aru par kurise aru Jezreel laga bahar ni triple lagaise. Hoile bi utu Malik laga atma Gideon opor te ahise. Aru tai ekta bacha bachaise. Aru Abiezer tai piche joma hoise. Aru tai pura Manasseh te khobor janai dia manu khan ke pataise. Jun khan bi tai piche joma hoise. Aru tai khobor janai dia manu khan ke pataise Asher osor te, aru Zebulun osor te, aru Naphtali osor te. Aru tai khan uthi kena tai ke log kuribole ahise. Aru Gideon osor ke koise, "Apuni ami hat pura Israel ke bachai dibole goile, jinika apuni koise, sabi, ami ek mota wool mati te rakhibo, aru phujor pani khali utu mota opor te thakile, aru etu kinar laga pura mati suka ase, titia ami bujibo apuni ami hat pura Israel ke bachai dibo, jinika apuni koise." Aru enika hoise, kile koile tai dusra din te jaldi uthise. Aru utu mota ke eke logote chipaise, aru utu mota pura phujor pani ke khuchai kene ulaise, ek borton bhorta pani. Aru Gideon Ishwar ke koise, "Apuni la khung ami opor te gorom hobo nadibi, aru ami khali etu bar kobo. Ami ke bujibo dibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Hoile bi ek bar utu mota logote, etia utu mota opor te suka thakibo dibi, aru pura mati te tate phujor pani hobo dibi." Aru Ishwar utu rati te enika hi kurise. Kile koile khali utu mota opor te suka asile, aru pura mati opor te tate phujor pani asile. Ukil khan chapter 7. Gideon Midian jati khan ke haraise. Titia Jerubbaal jun Gideon ase, aru sob manu khan jun khan tai logote asile, jaldi uthise aru Harod laga pani khua kinar te triple lagaise. Enika pura Midian jati khan laga sipoi khan takhan laga uthar phini hoise, Moreh laga bahar kinar te bahar niche. Aru utu Malik Gideon ke koise, "Utu manu khan jun khan apuni logote ase, ami nimite bishi ase. Midian jati khan ke takhan hat te dibo nimite. Hobo pare, Israel nije ke ami opor te phutani kuribo, kobo, 'Ami laga nijor hat ami ke bachaise.' Etu nimite etia jabi, manu khan laga kan te janai dibi. Kobi, jun bi bhoi lagi ase aru mon chutu hoise, tai ke wapas jabo dibi aru jaldi Gilead bahar charibi." Aru tate pura 22,000 manu khan wapas hoise, aru tate 10,000 manu khan thakise. Aru utu Malik Gideon ke koise, "Etia bi bishi manu khan ase, takhan ke niche pani osor te anibi, aru tate ami takhan ke apuni nimite bisaribo. Aru enika hobo, titia ami jun nimite apuni ke kobo, etu apuni logote jabo, thik utu apuni logote jabo. Aru jun nimite ami apuni ke kobo, etu apuni logote najabo, thik utu najabo." Etu pura tai utu manu khan ke pani osor te anise. Aru utu Malik Gideon ke koise, "Sob jun nijor jeva pura pani khabo, jinika ekta khota khai, ekta guta khai, tai ke apuni nije alag kuribi. Enika sob ke jun kutna te buhi kena pani khabo." Aru takhan jun khan jeva pura thanise, nijor muk hat te dikina 300 manu khan asile. Hoile bi bachi kena thakia sob manu khan pani khabo nimite kutna opor te bohise. Aru utu Malik Gideon ke koise, "Etu 300 manu khan jun khan jeva pura tanise, ami apuni ke bachabo. Aru utu Midian jati khan ke apuni hat te dibo. Aru bachi kena thakia sob manu ke nijor nijor jaga te jabo dibi." Etu pura manu khan nijor hat te kha lua khan luise, aru nijor bacha khan, aru tai bachi kena thakia Israel laga sob manu ke nijor triple ghor te jabo dise, aru utu 300 manu khan ke rukhaise. Aru Midian laga sipoi khan tai niche pahar niche asile. Aru utu rati te enika hoise, utu malik taike koise, "Uthibi, nije ke nije utu sipai khan osor te lui jabi. Kile koile ami etu apuni hat te dise. Hoile bi apuni niche jabole bhoi lagi ase koile, apuni laga nokar Phurah logote apuni niche utu sipoi khan osor te jabi. Aru apuni hunibi tai khan ke koi ase. Aru etu piche apuni hat te takat hobo niche utu sipoi khan osor te jabole." Titia tai laga nokar Phurah logote tai niche jaise utu hatia thuria manu khan laga pahar phine, jun khan sipoi khan te asile. Aru Midian jati khan, aru Amalek jati khan, aru Arab laga sob bacha khan pahar niche thaki ase. Kheti khera khan nisina bishi hui kene. Aru tai khan laga ut khan gindi pura bishi asile. Samundar kinar laga balu nisina bishi. Aru jitia Gideon ahise, sabi, tate ekta manu asile, jun nijor sathi ke ekta sapna koi ase, aru koise, "Sabi, ami ekta sapna paise, aru lo, barley ruti laga ekta kek Midian laga sipoi khan bhitor te girise, aru ekta triple ghor te ahise, aru etu pura maria nimite etu girise, aru etu ke ulta kuri dise. Titia utu triple ghor giri kene thakise." Aru tai laga sathi jawab dise aru koise, "Tu Joash laga chokra Gideon laga dao chari kena aru eku bi nohoi. Israel laga ekta manu, kile koile tai hat te Ishwar Midian ke charise aru sob sipoi khan ke." Aru enika hoise, jitia Gideon utu sapna laga kotha hunise, aru etu laga matlab, titia tai puja kurise, aru Israel laga sipoi khan osor te jaise, aru koise, "Uthibi, kile koile utu malik apuni khan hat te Midian laga sipoi khan ke dise." Aru tai utu din so manu khan ke tinta bhag te bhag kurise. Aru tai sob manu hat te ekta bacha rakhise, khali kulsi khan logote. Aru utu kulsi khan bhitor te chulia khuri khan. Aru tai tai khan ke koise, "Ami ke sabi, aru enika kuribi. Aru sabi, jitia ami camp bahar te ahibo, enika hobo. Jinika ami kuribo, enika apuni khan kuribi. Jitia ami bacha bajabo, ami aru ami logote thakia sob, titia apuni khan bi camp laga sob phine bacha khan bajabi. Aru kobi, 'Utu malik laga dao aru Gideon laga.'" Etu pura Gideon aru utu 100 manu khan jun khan tai logote asile, rati laga majo hua homoi te camp laga bahar phine ahise, aru tai khan titia he chowkidar ke bodoli kurise, aru tai khan bacha khan bajaise, aru utu kulsi khan bhangaise, ji tai khan hat te asile. Aru utu tinta bhag khan bacha khan bajaise, aru kulsi khan bhangaise, aru utu chulia khuri khan nijor baya hat te luise, aru bacha khan nijor dahina hat te etu pura bajabo nimite. Aru tai khan halla kurise, "Utu malik laga dao aru Gideon laga." Aru tai khan sob manu camp ke gol kuri kena nijor jaga te khara hoise. Aru sob sipoi khan polaise, aru halla kurise, aru polaise. Aru utu 300 bacha khan bajaise, aru utu malik sob manu laga dao nijor sathi ulta rakhise. Matlab, pura sipoi khan ke par kuri kene, aru sipoi khan Zererah laga Beth-shittah te polaise, aru Abel Mehola laga desh kinare Tabbath tok. Aru Israel laga manu khan niche ke eke logote joma kurise, Naphtali pura, aru Asher pura, aru pura Manasseh pura, aru Midian jati khan ke khitaise. Aru Gideon pura Ephraim bahar te khobor janai dia manu khan ke pathaise, koise, "Nije Midian jati khan ulta ahibi, aru tai khan ke Beth Bara aru Jordan osor laga pani khan te dhuribi." Titia Ephraim laga sob manu khan eke logote joma hoise, aru Beth Bara aru Jordan osor te utu pani khan dhurise. Aru tai khan Midian jati khan laga duita neta khan ke dhurise, Oreb aru Zeeb, Aru taikhan Oreb ke Oreb pathor opor te muraise. Aru Zeb ke taikhan Zeb laga moto khuja bole jaga te muraise. Aru Midian ke khitaise. Aru Oreb aru Zeb laga matha Jordan laga dusra phine Gideon osor te anise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.